Ha? Oo, sayang pa yan. Mayo? Mabebenta pa yan. Kuha ka talong mayo yung talong, oh. No, talong mayo yun, oh. Ito, oh. Eggplant ba? Eggplant? Ano, eggplant to? Eggplant yan. Oh, eggplant. Eggplant yan eh. Ano, eggplant to? Sayang yan, sayang. Oh, dami eggplant. Sayang. Ako na. Kuhain mo na. Oo, Lola eh. Sayang ba tinapo? May buntas yun? Sayang. Buntas sa akin. Alang ano. Sayang, May. Dito nakita niya, puro na mga nakaano kasi. Tinatapon lang dito eggplant, May. Sayang, May. Pero nung kamahalan niya, pati reject. Papa, buwan. Ay, buhat kita. Ay, ito. Hindi, ito meron, no? Babuwat, babuwat. Papa, Po. buwat, babuwat. Babuwat, babuwat.